Sa CCTV video, mahihilingan paglakaw kan sarong grupo ng kalalakihan sa sarong eskinita sa Barangay Binitayan, Daraga, Albay. Kuhaan video, 10 oras nin banggi ka na kaaging Oktubre. Sa impormasyon, grupo subot ininin Jóvenes na pigaapod na Sparkle Gang na nantitrip asin nagpaparibok sa lugar. Sigun sa tagapagtaram kan Daraga Municipal Police Station na si Police Lieutenant Maria Isabel Nopia, huring-huding sa naman ini asin daing nag-i-eksister na siring na grupo sa saindang banwaan. Katunayan, daiman sindang nare-resibida ang reklamo patungkol digdi. Yung mga nag-post po ng mga sabihin ng mga daiman validated na mga news, di mako-consider ta po siya na fake news. If ever po may mga information po kita na arugaan, pwede po sinda magdigdi sa istasyon para po i-validate me and then magibuhan mi man po ning action. Pagdudungon man kan tagapagtaram, regular na nagre-rekoridaan sa indang personahes nga ni masyertoan pa si orden sa banwaan, partikularmente na sa Barangay Binitayan asin Banyag, nakadakulan mga minor de edad. Nangangapudan po nga ni ako sa Barangay Banyag and Barangay Binitayan. So sa tuyang sa mga barangay officials na po, especially sa dun po sa mga barangay tanods na din na kung pwede po tabangan nindo kami na kapulisan na magpatrolya po kita during siguro mas pagbanggi. Katakod ka ini, nangapodan ng PNP sa mga magurang nagiyahanin marayan sa indang mga aki. Sa siring kayang paagi, mas mararayo ang mga ini sa maraot na impluensya ng barkada. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.